Okay, weiter geht's. Wir sind ja jetzt in der alten Mine. Und wir suchen das Nest. Weil wir da irgendein Sekret suchen sollen, was Iberium braucht. So, nehmen wir mal eine Fackel. So, ich hoff, dass ma wieder stark genug schon sind, um die Minecrawler irgendwie kaputt zu machen. Weil sonst wird es hart. Und da ist der erste schon. Dann speichern wir gleich mal. Was haben wir mit dem Bogen? Der Bogen zieht auf jeden Fall. Ja, es schaut doch super aus. Ring. Was haben wir denn da für einen Ring gekriegt? Flammenschutzring. Können wir den anlegen? Nein. Weil wir schon den Ring der Lebenskraft und den Ring der Kraft tragen. Naja. Aber wir haben ja das Flammenschutzamulett. Sollen wir da runter? Na. Da hoch? Na, oder? Sollen wir da runterspringen? Dann werden wir auf jeden Fall uns in den Tod stürzen. Jetzt kann ich mir das gar nicht vorstellen, dass wir wieder runter müssen. Oder? Wollen wir mal? Hat auf jeden Fall super geklappt. Also, wollen die mich verarschen? Wir sollen doch ein Nest, weil es ist ja. War das alles? Geht's? Nee, da geht's auch nicht weiter. Höllenpilz, nehmen wir mit. Solange ich damit nichts zu tun habe. Ich halte mich da lieber raus. So. Kann schon sein. Aber wir haben gesehen, dass es da unten noch weitergeht, ne? Genau. Früher wäre das ganz anders. Verlass dich auf jemanden und du bist verlassen. Das ist eben so. Aber behalt's für dich. Das passiert mir nicht nochmal. Ach, da ist ein Weg nach unten. So, da gibt's wieder Pilze. Will der was? Nee. Sklavenbrot und Höllenpilz. So, schauen wir mal, was da hinten abgeht. Ach, en Minecrawler. So. Gibt's da noch irgendwas? Da geht's hoch. Müssen wir mal da uffie? Eigentlich net. So, wir gehen runter. Und da war doch irgendwas mit einem Zahnrad. Genau, für den Erzstampfer brauchen wir ein Ersatzteil. So, da sind's drei. Jetzt, wenn wir da oben gehen, dann werden wir direkt hier gemacht. So. Ich glaub, das war jetzt nicht so gut, die Idee. Wollen wir da oben jetzt? Ich glaub, dass die uns jetzt gleich ziemlich niedermachen werden. Ich glaube, ist echt keine gute Idee. So. Schnell heilen. Jetzt mal schauen, ob wir die irgendwie alle einzeln erwischen, weil alle auf einmal wird nix. So, er da. Ach. So, das war der erste. So, da war keine Lust mehr. Das war der zweite. Und jetzt du noch. So. Die haben wir. So, was haben wir da? Haben wir unsere Fackel wieder? Da werden wir jetzt einmal da hinten schauen. Da war's recht finster. Ach, da haben wir Kraut. So. Do hammer nix. Do hammer aa nix. So, do hammer noch weiteres Kraut. Und das Zahnrad. Sammer ja direkt in die richtige Mine kemmer. Die Suche nach dem Zahnrad hätt ich mer schwieriger vorgestellt. So, und jetzt? Kommt der Herr nimmer do uffwi, oder? Wollen die mich verscheißern? Nein! Geht echt net. So, wie sammer widder rausgekommen? Wollen mer do mol springen?